Hi video mi lo thlirtuhai popo in rengin November chibai ka buk cheu. Ei thupui hi inzak thei lo nekin inzak lo thei hi tum ṭal ṭal ding a nih ti a nih a. Ei thupuia ei lut hmain introduction am ka ti ding, thuhma tawite la zuk hril lang. YouTube hi ka lo ṭanna chu sawt ta a. Amiruokchu hma ka lak bek bek naw a. Khang khan ka ning ningin ka nuom ang ang kha ka upload a. YouTubers ni hi ka tum ngai naw hrim hrim a. Amiruokchu supporter mipuia inthokin ṭhahnem mi ngaipui em em le min hnikpui em em an tam a. In mi lo subscribe a, ka video hai in hung comment a, in mi lo share pek a. Khang khan hma tieng fe peiin YouTube hai ka hung monetize ve ta phing leh YouTube hi hmang ṭangkai dan ding ka ngaituo ta a. Ka ngaidan, ka belief hai hril suokna hmangruo poimaw takin hmang lang ti hi ka lungrila um hlak a. 1000 subscriber ka nei tling pha phat ka thil tum hi ṭan ka ti tiin kei le kei ka lo insingsa a. Tuhin 4000 subscriber ka nei ta a. In mi support-na zar a na, ka lawm hle a. YouTube ka siemna san tak hi mihai ta dinga malsawmna ni hi ka nuom hlak a. Naupang chite ka ni laia inthoka ka lo nuom hlak, ka lungril put hmang a nih a. Chauhai sukhrattu ni khawm ka nuom thei em em a. Ṭhangpui ngaihai ṭhangpuitu ni khawm ka nuom hlak a. Hne ban zo lo ei nei seng a. Chutaka inthoka ṭhuoi suoktu ni hi ka nuom hlak a. Hmel nguoi tak el sukhlimtu ni hi ka nuom bawk a. Chuleiin chun ka thiemna le ka hnikna, thuhril hi chu ka thiem naw a, ziek tieng pang hi ka thaw deu hlek lei hin, tukhawm hin ka ziek sa ka hung tiem el a nih a. Ka hnikna le ka thiemna hi ṭhangpui ngaihai ta dingin ka thei ang angin ka hung inhlan ve ding a nih. Hi video ka siem ding hin ngaituona tam tak ka nei a. Ka siem ding am, ka siem naw ding. Thil ṭha ni ding am, thil ṭha ni naw ding ti vel ka ngaituo lai chun, high school kan kai laia ka classmate hlui Janet Pulamte-in a mi hung text a WhatsApp-a. Kam kei i tawng ti ka repna kha, Mizoram tienga ei unau Jeannie khan, Jeannie hlasakna a repna kha ka video le khan an sie kawp a. Chun kei ka sak, chun Jeannie sakna kha kei ka sakna audio khan in buk bawk a. Khanghai pahni kha an lo hmet kawp, an lo sie kawpna video a mi hung thawn a WhatsApp-a. Kan titi ta pei a. Jeannie chanchin kha kan hril kai nuol a. Ringnawtu a ni thu, Pathien um a ring naw thu, atheist a ni thu hai ama ngeiin YouTube-a a puong lang a. Kha vel kha ka ruolnu Janet khan a ngai thei naw khawp el a. A ngai thei nawna san a hril chu ka lungril tawk em em a. Annihai hi chu mi inlar an ni ta a. Mipuiin ei en sup sup, ei thlir sup sup an ni ta lei hin, Pathien um a ring naw thu a hril leia ama ngaisangtuhaiin an ngainep pha ding am aw ti dam Janet khan a ngaituo ni ding a na. Chun Pathien um a ring naw lei khan mi tam tak a influence, mi tam tak lungril a hne pha dim aw ti dam a ngaituo a. Khang ang vel kan titi lai khan, nangni artist hai, mi'n an hriet cheu a, mi'n an thlir cheu a, mi'n an entawn cheu in ni lei hin, thaw thei in nei em em a, mihai hne theina khawmin, mihai lungril va hne theina khawm in nei a. Kawng tam taka mihai in thunun thei nih, in thleng danglam thei nih, ti a mi hrilna khan ka ṭhang har a, ka ti el dim, a mi inspire tuna a ṭawngkam hai kha. Chu leia kei khawm huoisen taka hi video hi ka la hung siem a nih. A mi inspire tu Janet Pulamte hin YouTube channel a nei ve a. Description-a khan a link hung siem ka ta, lo subscribe pek dingin ka fiel cheu a nih. Unaunu Janet hi a hlawtlingna dinga poimaw tak el ei ni a. Lo subscribe pek kha a awlsam hle a. A ta ding ruok chun hlawtlingna ban a nih ti kha hrepui ei ta. Kut phal takin subscribe button kha lo hmet pek sup sup ei tiu ti chu ka ṭhahnem ngaina in ka la zuk hril ni nawk raw se. A dawta hei fe ngei ta. Belief ti thumal hi hei hrilfie phawt ka tih. Mi tin hin ngaidan ei nei seng a, an dik ni dinga pawm ei nei seng bawk a nih. Sap ṭawngin belief ti hi hrilfiena hrang hrang a um a. Dictionary-in a mi hrilfie pek dan tlangpui chun, accept that something is true, especially without proof. Thil hi an dik ni dinga pawm, a bik takin a fiena um kher lo tina a nih. Hi lai dictionary word, dictionary meaning-a without proof ti tak hi a poimaw ka ti khawp el. Ei belief hai hrim hrim hi proof um vawng kher a ṭul naw a. Proof a um kher vawng naw bawk a. Kha lei khan without proof ti hi a poimaw hle a, lo inchik ei tiu. Pathien hi hmu thei lo, science-in a proof thei lo thil a ni a. Amiruokchu i Lal le Sandamtu dingin i pawm tlat a, i ring tlat bawk a, tu'n am sawisel thei a ta? I belief kha tu'n am sawisel ngam a ta? Pathien hi a um ngei a nih ti i ringna kha a proof hni lang che, i min entir i ta, i mi peng i ta, a proof i nei dal thei nih, i nei ka ring naw. Amiruokchu i ring tlat a, i believe tlat a, i pawm tlat a, tukhawm an sawisel thei chuong si naw. Kha ang bawk khan, tuta ka hril ding hi kei ka mimal belief a ni a. In lungril hai hne ka tum chuong naw a, in belief hai thleng danglam ka tum chuong naw a. Ka belief hi, ka ngaidan hi, in mi lo pawmpui ve chun, in mi lo believe pui chun, in hringnuna danglamna a tlung ding a nih ti hi ka beisei em leiin hi video hi ṭhahnem ngai takin ka la hung siem a nih. Objectives, hi video-a ka siemna san ka thil tum pakhat chu ka mimal ngaidan ka hrilna kawnga hin proof nei naw lang khawm, ka ngaidan in mi pawmpui naw khawmin ei inkara buoina um chuong naw ding ti kha mi lo hre pek inla. In mi pawmpui a ni ruok chun in hringna amanih in hringnuna danglamna le hmasawnna hmu ngei in tih ti ruok chu ka hril ngam a nih. In hringnuna khan danglamna amanih hmasawnna chi khat in tuok ngei ding a nih ti chu ka hril ngam a nih. Kei khawm ka nina hmasa la hei hril lang. Mi zak si tak el ka ni a. Inphalamna a sip. Mani hma khawm sil ngam lo. Rawl khawm nei ve ngam lo. Ngaidan hai khawm hril suok ve ngam lo. Inthlahrungna a sip. Cho khawm nei lo ka nih. Ka pienga inthawk tu khawm ka la insuolpui naw hrim a. An mi vuok chun kan daw el hlak. Mi dawi tak el ka ni ti chu kei le kei khawm kan hriet. Buoina khawm siem ngam lo. A tlawm sain ka ṭhang hlak a. Mi lai khawm ngir ngam ngai lo hrim hrim. Sap haiin inferiority complex an ti ang kha ka nei hle a. Amiruokchu kha zak si ngawi ngawi hringnun khan iem a hlaw suok a, iem a ra suok a? A ra suok hai chu ṭha naw hle. Vangneina tam tak ka chan pha a. Dau ei ti pa hin a mi maksan rawn hle a. Dawizepna ka nei lien deu deu a. Keima hin dawizepna an ṭhang lien deu deu a. Mani le mani insitna in ka sip deu deu a. Hun ṭha voi tam tak ka chan pha bawk a. Opportunity ka ti el dim. Malsawmna ka dawng ve lo tam tak a um a nih. Ka zak sit leiin. Hril ding tam tak a um. Thil ṭha a mi pek nawh ti hi ka thu tawp a nih. Chuong a ni si chun, iengtin am hi taka inthawk hin tlan suok thei ei ta? Kei chu Bible chang pakhatin inzakna khawvela inthawkin a mi ṭhuoi dawk a nih. Chuleiin chun i Bible-a khan a ṭhangpui theitu ding che a um ti chu ka hril nuom che a nih. Inzakna sala inthawka mi ṭhuoi suoktu chu Rom bung 3 chang 9-a inthawka chang 18 chen kha a nih. Hung tiem ka tih. Annawleh, eini Judahai hi anni nekin ei ṭha chuong bik am a nih? Teu lo e, Judahai le Greek-hai chu ang khat rawnga suolna suoka um vawng ei nih ti hi hma khawmin ei hril ta kha. Tukhawm mi fel hrim an um nawh. Pakhat bek khawm an um nawh. Tukhawm a hre thiem hrim an um nawh. Tukhawm Pathien zawng hrim an um nawh. A ni nawna tieng an pet vawng ta a. Ienga khawm hmang tlak lovin an um ta a. Tukhawm thil ṭha thaw hrim an um nawh. Pakhat bek khawm an um nawh. An hnuk chu thlan inhawng a na. An leiin hlemna thu a hril a. An bau sunga rul tur a um a. An bau sunga rul tur a um a. An bau chu ṭawngsie phurna le thukhain a sip a. An ke chu thisen insuo dingin a pen hrat a. An lampuia chun bohmangna le rinumna a um a. Lungmuongna lampui khawm an hriet nawh. An mithmua Pathien ṭina hrim a um nawh, ti ziek ang khan. Hi Bible chang ka zuk en hin a mi sukhrat em em. Hi thutak ka tiem ni khan sei taka min ngaituo tir ta a. Kei le kei hi suol ka lo inti ngawi ngawi hlak a. Mihai bula ka zam hlak a. Tukhawm mi fel hrim an um nawh. Pakhat bek khawm an um nawh. Hi lai thu hi ka hang ngaituo chieng a. Nang khawma hang ngaituo chieng tam. Pakhat bek khawm an um nawh, a ti chu. Kei chu ka thlamuong hle hi taka inthawk hin. Nang te i thlamuong ve am? Inzakna puk sunga kan dawm kun el lai, a suokna ding lampui mi siem pektu var ropui a nih, hi lai thutak hi. Mihriem hi ei lo inang vawng a nih ti hi mi hril a. Chuleiin chun mi lien, mi lalhai hmabula khawm ka zam ta naw hrim hrim a nih. Kohran hmabula khawm ka zam ta naw. Khawtlang hmabula khawm ka zam ta naw. Khawvela hin ka zam ta naw hrim hrim. Ei thuring Bible meuin tukhawm thil ṭha thaw hrim an um naw. Pakhat bek khawm an um naw, a ti tlat si a. Khing tieng panga ka ngaituona a chun, mi suol lengkhawm dul dulna khawvela hin mi ṭha famkim, suolna pai lo pakhat dam lo um kek hai sien la chu, chu pa amani chu nu hmabula chun ṭiin inthin hlawk hlawk ka tih, ti hi ka ring a nih. A san chu kei mi suol hin mi fel famkim bula um dan ding ka hriet awm si naw a. Hril ding kan vai awm, kan zak awm ti hi ka ngaituo chu ti. Chuleiin chun an nawm maw, inti felhai nghawk an um em em na san. Ka ning an suk tel hle hlak. Inti felhai chu ka nghawk a nih. A sap ṭawng takin, "I can't relate with them." Kei mi suol, anni fel famkim. In relate dan ding ka hriet nawh. Intlungzawm dan ding. Thutlung siempui dan ding ka hriet naw reng reng. Inpumkhat dan ding ka hriet nawh. Thlamuong taka ka um theina chu ang khat vawng um khawm ei nina tak hi a nih. Genesis bung 3 kha ei en chun, mihriem hmasa Adam le Evi hai khan sie le ṭha hrietna an lo a, an fak a. Kha sie le ṭha hrietna kha ka kawl ve naw ti ngam ei um ka ring nawh. Mi tinin ei kawl seng a, chu umzie chu ei inang seng tina a nih. Ṭhatna ei nei a, suolna ei nei seng. Genesis bung 3 chang 8-na hi ka dit em em a. Chun Lalpa Pathien chu zan tieng nisa deia huona a hung leng a, huona a hung leng chu an hriet a. Chuongchun, mihriem le a nuhmei chun huona thing lai chun Lalpa Pathien chu an lo inbieksan ta a. Ieng leia an inbiek am a na? Mi fel hmabula chu ei zam hlak an nawm maw? Ei zam ding reng a nih. Mi suol le mi ṭha chu iengtin am inkawp an ta? An inrelate thei naw. Pumkhatin an leng thei naw hrim hrim. Chang 10-na hi la hei tiem nawk ka tih. Ama chun, huona i ri ka hriet a, saruok ka ni leiin ka ṭi ta a, chuongchun kan bihmang a nih, a ta. Saruok a nih ti kha tu'n am a hril reng reng a nih. Mi felhai hmabula chu ei nina hi ei hmu fai nuom el, ei hmu fie nuom el. Eini ei suol tlat a, anni an ṭha tlat chun inthiem nawna um. Eini le eini ei inhmu fie nuom. Zamna mi pek, inphalamna mi pek, inzakna mi pek a tam, hril seng naw mei ni. Pathien hmabula chu inzak ngawi ngawi khawm a awm a, ṭia inthin tlawk tlawk khawm a awm a. Mihriemhai hmabula ruok chu zamna ding san hi ka hriet naw reng reng. Kei ka ang tho a, misuol ve tho. A tawpna taka dingin Katy Perry hla Roar ti kha ka ngai nasa thei khawp el. Hi hla hin a mi suk hrat khawp el a. Ka thiem ang angin Hmar ṭawngin kan let a. Mi suk hrattu ka hratna thazung thapui pakhat ve a ni hi hla hi. Kan let dan chu hieng hi a nih, indik naw ṭe ṭut sien la khawm la hung tiem ka tih. Hril nuom nei ṭeu lang khawm, ka rawl hin ri a nei ngam ve si naw a. Inpal thlu ve zak zak dingin khawvela hin ka zam si a. To ṭawk ṭawkin kan kil tawi a. Mihai thuhnuoia thuawi takin ka kun ta zing a. Ditthlang theina ka nei ve ti hi ka theinghil ni ngei a ti maw? Hlawsamna khura in mi deng lut el ta hi ngaidan ka nei ngam ve si naw leiin mi hnuoia ka kun a ṭul lem ta tlat el. I mi ben thal tawp a, ngir nawk pei ka tih. Ka silfena pilvut ka ben fai dei ta. Chu ri chu i hriet am? Ka rawl ri chu i hriet ti raw? Van inrum angin khawvela nghawr hning ding a nih. Mi ben thlu la khawm tho nawk pei ka tih. Ka hringnun hi ka nghawkna sawt ta bawk a, inring rawh le. Iengkim ka hmu fie ta. Ka hmu fai vawng ta. Sahrang ka nih. Sakei mit ka nei an ta aw. Harsatnahai hne peiin ka hung lam tung pei ta a. A san chu maw, a pakhatna ka nih. A chunghnung tak ka nih. Ka rawl hi lo ngai rawh. Sakei nekin ka khek inring lem ding a nih. A san chu maw, I'm the champion, I'm the champion, a ti lai tak kha nal ka ti a. Hi hla hin a mi sukhrat thei em em a. Chapona ni naw sien la, mani insukhratna ding hin hieng ang motivational song ei ti dim, hieng ang hla hi ngai rawn khawm a ṭul ve a. Ka dit thei em em a, hi hla hi lo ngai ve dingin ka fiel cheu a nih. Inzakna sala inthoka sukdawk dingin ka ring zo hle che. Inzak thei lo nekin inzak lo thei hi tum ṭal ṭal ding a nih. Inzak thei lo hai ruok hi chu hmu pei an um naw nawk thung a. Kan hotuhai hin tum ṭawngṭaina nei ding an ti rawp hlak a college-a hin. Pakhat khawmin ban an phar ngai mang naw, an inzak vawng a nih. Amiruokchu party kan nei huna an lam nasa thei em em a, zu no an dawm a, nal em em, sexy em em inchei an ta, nunghak tlangval lam an ta. Mipui kha ang zat lai khawm an mawng an her ngam a, zu an dawn ngam a, tlangval le an lam ngam a. Ban phar huna khan chu phar ngam an um der si nawh. Inzak hun hi um, iengkim hi hun a um ka ti a, kei khawma, Bible khawma ti a. Inzak hun a um. Inzak nawna hun khawm a um. Chuleiin chun, inzakna sala inthoka sukdawk dingin ka fiel che a. Kha puk inthim tak kha maksan la. I ke hei pen ve la, i hringnun chu danglamnain ṭhuoi pei a ta, malsawmnain ṭhuoi pei a ta, hlawtlingna tam takin a lo nghak zing che ti hi ka hril nuom che a nih. I hun hlu tak i min hlan leiin ka lawm e.